Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Malaysiar hókumotor torfóttu Malaysiar mazé refuji ókkol ziín asé, ítararé wapes dubara rejistar goríbou hoiyé dé, ibár babote. Yiántu januarir goto haili adde fóru aziya iínor mazé beca beci sual ókkol goródde dahá zar onora Facebookot, YouTubeor mazé, aññí onoráre kessú screenshot ó di. Taher, iínor babote aziya cúkkurbaror din Malaysiar UNHCR or torfóttu ekkán official update diyé, mani DPP rejistaror babote. Yáni aziya 2 tarík januari 2026 din óilde aziya cúkkurbar eriya. UNHCR or Telegram channelor mazé yíanor babote, yáni Englishotó diyé, Malay zubanotó diyé, aró oinno oinno zetún zuban asé dé asé, ín bekkúnor mazé diyé. Toi onoráre añárar Rohingya zubanor mazé tuáñra buzíte asan óibo dé, éndilla gorí aró onoráre aññí buzábolla bóli aró kucíc goríyum. Toi UNHCR or torfóttu hoiyé dé, hóde zibá niki Program Dokumen Pendaftaran Pelarian, DPP zibá asé, íbar babote zoruriya malumat en hoiyóre hoiyé. Aññí onoráre Englishor gín oinno zubanor gán no hoiyóre Malay zubanor gán kiyólla hoiddé hoilé Malaysiar mamala dé étolla bóliyóre. Yar baade aró hoiyé dé UNHCR or torfóttu endilla malumat zanai diya zadde. Buijjó niya? Zibá niki Program Dokumen Pendaftaran Pelarian, DPP asé, íba Malaysiar hókumotor torfóttu mani gorá cúru goríbou, hon maincóre goríbou dé, hon taráre goríbou dé. Buijjó né? Foóila cúrur híssa zibá asé, buijjó né? Foóila cúruttu awal cúru zibá asé, íba óilde Malaysia decór ziyán niki Pusat Tahanan Immigration asé. Yáni Malaysia decór immigrationor ziín niki detention center asé, yáto añára Rohingya zubanor mazé añára camp ó hoidé asé. Yáni añára Rohingya ókkol ziín niki Malaysiar hókumotor torfóttu dóri baade ziyólot raké, ziyólor 3-4 mac, 5 mac fúrai baade, uçe dipu tahananor mazé yáto detention centeror mazé yáto campor mazé foóñsai diyé dé ziín asé uá, e foóila híssa zibá asé, ítararé goríbou age. Buijjó né? Iín hone zanai dedde, UNHCR e zanai dedde, aññí hoiddé no, aññí onoráre aññí buzái didde sirif. Buijjó niya? Onoráttu aññí arekbar wapes lotaiyóre zanair, zibá niki DPP registration cúru goríbou dé asé, íba foóila híssa, foóila cúrur jomat ó maincóre goríbou, zetará Malaysia decór immigrationor andare detention centeror mazé yáto dipu tahananot yáto añára Rohingya zubanot hoilé campot hoidé, ítararé goríbou dé. Foóila cúrur híssa zibá asé íba saiyó. Yar baade aró hoiyé dé, meherbani goríyoré aró diyan do dé tuáñra, endilla honókiye zodi dawa gorédde hoddé hoilé, íba nize hókumotor torfóttu endilla rejistar gorédde, ziín niki refuji ókkol asé ítararé, zibá niki DPP program zibá asé dé asé, íba ziín niki Pusat Tahanan asé dé asé, yáni detention centeror baár kúle, buijjó niya, endilla dawa gorédde hoilé. Yáni honóggua manúic íte nizeré nize dawa gorédde, aññí hókumotor torfóttu tuáñra pelarian ókkol, refuji ókkol ziín asó, ítararé DPP program goríbolla bóliyóre zimmadari diyé, yáto aññí gorí, endilla ze honó kisimor tuáñraré hoódde hoddé hoilé, íbaré biccác gorá nozaibóu, íba misá, zútha, golot. Buijjó niya? Toi yar baade aró zanaiyé dé, endilla sóhi malumat, information ókkol zanibólla bóliyóre, zibá niki DPP program asé dé asé, íbar babote tuáñra meherbani goríyoré, zibá niki endilla Malaysia decór Kementerian Dalam Negeri asé, ítarar ziín niki social mediar platform ókkol asé dé asé, íinoré follow goró, yáni malumat ókkol éntu hásil goró. Buijjó né? Malaysia decór Kementerian Dalam Negeri zibá asé, yáto KDN asé dé asé, ítarattú official website asé, yáto añára tuáñrattú asanor sáte tuaite asan óde, mesal dóro Facebook. Facebookor mazé asó dóde Kementerian Dalam Negeri, yáto KDN, éçe ítara official ki ki gorédde, nogorédde, ki ki goríbou dé, nogoríbou dé, ín bekkún time to time update de. Éçe ziyán hoóde asé, é motafe tuáñra ki goró, follow goró, yían hoóbolla saádde. Buzí faijjó niya? Te acá gorí onorá buzí faijjó, last ottu arekká gorí aññí onoráre clear gorí saidde, goríbolla saidde. Tuáñra zetará niki Malaysiar ziyólor bútore no, detention centeror mazé no, baár kúle asó, azadi mazé asó, tuáñttu card tákok no tákok, eddíka rakó. Buijjó niya? Zetará baár kúle asé dé asé, ítararé goríbou dé no, foóila híssa zibá asé dé asé, íba Malaysia decór detention center ziín niki asé, dipu tahanan ziín asé, éçe goríbou. Yar baade ítararé fúraiyé dé hoddé hoilé, baár kúlor gínor babote ki goríbou dé, nogoríbou dé, iín ítara official elan goríbou. Elan gorédde hoddé hoilé, e thaimor mazé aññí nize yó zani faijjúm, onorá yó zani faribá, hár uggúa maincé zani faribá. Buzí faijjó niya? Zetará fori zane de asé, ítara de fori buzí faribó, fori buzí no zano de ítarare specially zetará niki añáre follow goró de asé, yáni añár hóbora hóborilla entezar goró de asé. Tuáñra hámica Rohingya Reality TV re Facebook ot follow gorí rakíba, YouTube ot subscribe gorí rakíba. Añí fottí ekkán malumat, ziín niki hókumotor torfóttu yáto UNHCR or torfóttu official neelai de, íin be hámica onoráre zanai de. Yar baade onorár torfóttu arekkán sual goríba, añí hoi fari hóbor yián hoi baade, yáni ziín niki dipo tahananor mazé yáto Malaysiar ziyólor mazé refugee ókkol manúic ókkol asé de asé, ítarare register goré den hoilé, ítarare hoóñtte neelai dibo, ítara ki ar neelai dibo niki no dibo, eri dibo no dibo, bout dhíla sual goríba. Te íin añára o thaimor mazé hoi faijjum de, ze thaimor mazé UN or torfóttu, hókumotor torfóttu official elan goré, yáni ítarare neelai diya zaibo, no zaibo. E thaimor mazé be añára hoi faijjum de, ziín niki Malaysiar ziyólor mazé asé añárar mozlum Rohingya maa boinain, baf báiyain ókkol, guri guri masum bacca ókkol asé, ítarar babote e thaimot hoi faijjum de, lekin aró ekkán hotá dil mani ki nohó, fatol de kiyén hoilé, cótkara 50 percent yekin táke de ki, ítara zodi waki refugee de tála buli óre ítarare DPP register goríbo de. Agor zodi DPP register ítara goijjé den hoddé hoilé ítarare, mani Allar uore acá borosa asé, onorá yó dua goríba, añí hono 100 percent guarantee diyóre hoidde no onoráre, uggúa acá ar iya, buijjó né? Ítara waki refugee boinné den hoilé ítarare DPP register goríbo de, ar ítarare hókumotor torfóttu ekkán ére ziyólot card ó dibo. Óito fare Malaysiar UNHCR loiyóre, ar Malaysiar hókumot loiyóre mili zuliyóre ítarare bair gorí dile dit fare dec yiánor mazé, yáto endilla no, yiánot no diyum, añára oinno decót durai diyum. Íta ze hono kismor gorí fare ítara, saat din hoilé eri. Buijjó né? Lekin añí hoidde yián sóiyi óibo buli yó hotá nái, basaiyó. Buijjó né? Uggúa andaz gorí óre hoó za de. Buijjó né? Yar baade endilla Malaysiar detention center or mazé ziín niki manúic ókkol asé de asé, ítarar gín complete den hoilé mamala bekkún. Yar baade ére bahár kúle ziín niki asé de asé Malaysiar decór bútore azadi sáte solor, card ola asó, card sóra asó, buijjó né? Óito fare ítarare yó de hissá hissá hísabe gorí fare. Mesal dóro, card olare ek dhikka, yáto card sórare arek dhikka, buijjó né? Bout dhíla óit fare. Toi ín onorá bout dhíla sual goríba, goró den hoilé hono añí agun agun gal mari no fariyum, buijjó né? Añí gal maraiyar bútore yó no. Añí hámica hotá uán zanai de onoráre, ziyán niki hókumotor torfóttu hoiyé, yáto Malaysiar uggúa bodda officer, hókumotor officer or torfóttu hoiyé, yáto Malaysiar uggúa official media r torfóttu hono ekkán hotá hoiyé, ín be añí bekkúnore zoma gorí onoráre uggúa mazé añí hoi de, buijjó né? Toi aró bout dhíla onoráttu sual sali táibo de asé, onorá sual goró de yíanolla buli óre cúkuriya, kiyólla hoilé tuáñra sual goró den hoddé hoilé yíanor malumat olla buli óre añí research gorí fari, Malaysiar hókumotor website ókkol, endilla hókumotor officer ókkol, UNHCR ókkol, ze zikká fari eriya, buijjó né? Tuáñra sual gorí fariba, hono tension nái. Hámica añí tuáñra sual goró de ínore añí beci ehteram gorí, kiyólla no zano de yían zanibólla sódduwa, buijjó né? Toi onorá nize zanibólla, zani faitta buli óre sual no goittá, yían añí hoi fari. Te háir cúkuriya, acá gorí onorá buzí faijjó báinol. Te incállah Allattú añára dua goríyum, especially Malaysiar bahár kúle ziín niki asé de asé, ére zetará niki documents ar añárar mozlum Rohingya maa boinain baf báiyain duk faidde asé, tará ekkán official document fafán táke azadi sáte, dor sára, hóf sára, toitta, buijjó né, nizor decót zetún zai no fari, etodin zindigi guzari fari fán. Yar baade especially aró beci zoruri de Malaysiar ziyólor mazé mozlum maa boinain duk fadde asé, ítara honó wasita loiyóre riha ói fare fán, Malaysiat gorí dók bair gorí, yáto mone hoilé oinno decót durai dók goi, zeén ziyólottu bair ówa foredde taráttu dua goríba incállah, aziya cúkkurbar hísabe. Assalamu alaikum wa rahmatullah.